Seo chuid de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar éirí Éamonn Ryan as ceannaireacht an chomhaontais glas. Go gcuid ina dhééis Jerry Iron na Gaeltaigh Catherine Martin as mar las ceannara ar a pháirtí. Roderick O'Gorman an Tairelani agus an seanador agus Iristeach Pippa Hackett a tá san iomaíocht don cheannaireacht inis. Maltar I daide nua a chumisní an rin idtheis nar chóir éanaid Gaeilge a bhhanú is scoil na Béarla Fasta. Ach tá imní mhóran go ndeantaí an rin idtheis neabhard ar an taide a churann síos ar go leor den na cúiseanna a djeapan ar éanaid Gaeilge is scoil na Béarla, agus go méid bonú éanaid lárnach sa fálasí nua atá óbairt don idithes lán Gaeilge. Níl duine ar Ward RTE a higann cas na Gaeilge. Dadhaí caithearlach nua Ward RTE Terence O'Rourke I death lein le Jenny go raibh asnú ar Ward na Hagraíochta a dtíobh cursaí Gaeilge. Dúirt go raibh sé géirí báil a cheapú ar a Ward leis an asnú sin a líonú. Agus tá ard bháilú a chóirt ag léirmheastóirí don chéad album ó Kneecap, an grúpa rap as Belfáiste, léirmheas cuid réalta atá faite ag feinart ó léirmheastóirí chaill ar fud na cruinne. Ina másc NME a dúirt go gonneathaí rapáil móglaí bap agus mo chara faoi gheasathú, agus go gurthaí builí DJ Provi fhíseán art. Má hiad. Agus tá cummart is euro 20 cara faoi leanseill sa Ghearman. Tá neart analíse ar an seohaginn faoi na cluichí, agus marha sé deantagad tá cáirt Gaeilge ina bhain na sunraí go léir faoi na cluichí ar fad ag crío chummart is sacr na Heorpa ar fáil le híos lódal ón saoil. Tá sinna lig agus níos mó ar Tuairisc.